panen kõigepealt üle EKRE fraktsiooni ettepaneku kõrgemate riigiteenistujate ametipalkade seaduse täiendamise seaduse eelnõu esimesel lugemisel tagasi lükata. Aga nüüd arutelu juurde. Esmalt muidugi ma avaldan nördimust selle üle, mis siin praegu toimub. Sellepärast, et meil võib olla ööistung, aga kõigest hoolimata, mõningatest verbaalsetest kemplustest hoolimata, on selge, et Riigikogu ei saa muuta lihtsalt mingisuguseks joomaurkaks, kus politsei peab eemaldama kellegi joomakaaslasi. Vabandage, kas see ongi see poliitiline kultuur, kuhu Eesti 200 meid on uputanud, eks ole? Kas jälle on kuskil kellegi madruse särk selga tõmmatud ja viski pudel käes ja varsti peab siis, ma ei tea, kuidas me siis enesekaitseks siin varustame. Kuidas me peame ennast varustama, kas koogi tükkidega või? Et mis siin toimuma hakkab, ma ei tea. No. Sõnu ei ole lihtsalt, et mingisugused joomakaaslased tassitakse siia kohale. Ja politsei peab välja viskama. Tõesti. Aga lähme nüüd protseduurika juurde, mida seadus ette näeb. Tõsi, populismi teemast. Selge see, et selle teemaga pingpongitatakse. Aga mõtleme nüüd järele, keda sõimatakse populistideks. EKRE-t on algusest peale liberaalide poolt sõimatud populistideks. Muidugi hakkab see sõna oma elu elama pärast hoolimatut, kontrollimatut kasutamist ja siis on selge, et see sõna devalveerub nii või naa, sest te olete hakanud seda kontrollimatult kasutama. Jah, minister aeg-ajalt tahab midagi kuidagi võtta sõnaga siin nende arutelude üle, mis puudutab okkupatsiooni aega. Aga teate, siin kohal on oluline kas sügav teadmine ajalooraamatute lugemisest või isiklik kogemus. Ja mulle tundub, et teil ei ole kumbagi. Ja samal ajal need võrdlused on magedad, mida te toote. Ma võin öelda, et ma julgen nõukogude aja võrdlusi tuua, sest ma olen seda läbi elanud ja ma oskan ka võrrelda. Ajaloolasena olen ka uurinud, nii et ärge lahmige. Ja meie fraktsioonis on palju sellised inimesi, kes võivad sõna võtta, sest neil on kogemus. Nagu Leo Kunnas, kes on saanud täiendava kõrghariduse nõukogude vanglasüsteemi ohvrina. Mart Helme, kes peitis Linnart Mälli käsikirju KGB eest. Ma ise olen olnud rahvarinda asutamiskongressi delegaat ja Eesti kongressi registreerija. Võin oma kogemusi jagada. Võin oma kogemusi julgelt jagada. Aga mis puudutab... Palun pikendust. Kolm minutit. Kolm minutit lisaaega, palun. Mis puudutab eelnõud, siis ühe asjaga ma olen täiesti nõus. Täitev võimu puhul tehke, mida tahate. Ma tõesti arvan, et ei ole seda palka välja teeninud. Kui te teete rahva vaeseks inflatsiooniga, siis tõmmake endal ka palka maha. Tehke seda. Aga millega ei saa olla nõus, on kohtusüsteemi kallale minek. Nimelt, me kohtusime ka kohtunike ühingu esindajatega ja andmed on muret tekitavad. Ja me saame ka nende märkustega pigem nõustuda, mida me loeme märkuste tabelis.
Nimelt, Eesti kohtunike ühing rõhutab, ametipalkade indekseerimise näol ei ole sisuliselt tegemist mitte palga suurendamisega, vaid elukalliduse tõusu arvestava muudatusega, mille tulemusena tagatakse kohtunikele kaitse ametipalga pideva vähenemise eest. Ehk arvestatakse elukalliduse tõusu. Teiseks, kohtusüsteem ei saa toimida ilma pikaajaliselt töötavate, kvalifitseeritud ja oma tööle pühendunud kohtuniketa. Kohtunike ametipalkade sagedased külmutused, sotsiaalsete tagatiste täielik kaotamine võivad omada kohtusüsteemi toimimisele sedavõrd negatiivset mõju, et riigi terviklikkuse säilimises seisukohalt ei saa kirjeldatud lahendusi pidada mõistlikeks. Jah, kohtunike tase on niigi ebaühtlane, et kui me tahame sedagi taset hoida, mis praegu, me peame väga suuri pingutusi tegema. Me teame, mis toimub õigushariduses. Seal on õigushariduse andjate palgad. On kehvad, väga kehvad. Ja sellel on tagajärjed ka kohtunike hariduses. Kohtunike enda oskused, teadmised. Väga palju kohtunike on pensioneerumas. Kui kõik oleks hästi kohtunike konkurssidel, siis tõesti. Võime ka palka vähendada, aga praegu ei ole see nii. Praegu on olukord kehv, kohtunike konkursid ei täitu ja meie kohtusüsteem nõrgeneb silm nähtavalt ja selle peale ei tohiks mingil juhul minna. Lihtsalt elementaarse kvaliteedi säilitamiseks kohtusüsteemis. Nii et kui kohtunike ametipalka väidetavalt siis 2028 hakatakse kärpimata baastaseme alusel arvutama, siis ei kompenseeri see ju faktilist palgakärbet, nagu kohtunikud rõhutavad. Nii et siin on palju Potjomkinlust ja lõpp kokkuvõttes inflatsioon teeb meid kõiki vaesemaks. Olgu need ettevõtted, olgu need eraisikud, olgu need riigikogu liikmed või president, olgu need pensionärid, kõikide rahakott kannatab, kui meil on olnud nii ränk inflatsioon kui mujal. Ehk selle karistuse võite sisse võtta, loodame, et arvestate muudatusettepanekut ja teete ainult täite võimul ehk ministritel palga alanduse. Teised võite jätta rahule. Aitäh! Aitäh! Nii, rohkem kõnesoove ei ole. Vaatan, et kaks sõnavõttu soovi on koha pealt. Mart Helme, Leo Kunnas, ma küll ei kuulnud teie nimesid mainitavat selles viimases. Ja hästi, head kolleegid, ma võtan siis kiiresti need kaks teie vastusõnavõttu, aga tõepoolest, et palun, head kolleegid, et vastusõnavõttu mõte on siiski see, et ka väga selgelt nii-öelda väljendada millegi vastu oma selget positsiooniga. Palun, Mart Helme, teie vastusõnavõttu. Aitäh, minu nime mainiti, aga mainiti seoses Linnart Mälli nimega. Ja ma siin kohal tõepoolest teen vastu repliigi, et Linnart Mällil ei olnud minu avaliku teenistuses viibimise ja tegevusega omal ajal midagi pistmist. Küll võin ma aga meenutada seda, et avalikus teenistuses nendel aastatel, kui mina seal olin, oli tegemist äärmiselt entusiastliku suhtumisega oma töösse ja Eesti esindamisse, ma räägin konkreetselt välisministeeriumist, ja palga küsimus oli tol hetkel täiesti teistsugune, see nagu ei olnud keskne küsimus. Keskne küsimus oli missioon. Ja ma pean ütlema, et see kõik muutus küllaltki järsku ja ma olen sellest kirjutanud ka oma mälestuste raamatus Kremli tähtede all, et selle aja jooksul, kui ma olin suursaadik Moskvas, kui ma tagasi tulin, siis ma avastasin nagu rindelt tulnud sõdur, et siin käib hoopis teistsugune sahker-mahker ja seda missioonitunnet ei ole enam järele jäänud. Ja võt see eelnõu, millega me praegu siin tegeleme, on tegelikult ka selle missioonitunde kadumise üks peegeldusi. Aitäh! Aitäh! Leo Kunnas, kas teie nime ka mainiti? Ma olen tõesti nüüd Riigikogu liikmete seas kõige noorem. Ma võrdlen varasemate koosseisudega, kes poliitilistel põhjustel on nõukogude ajal vangis olnud. Et ülikooliks ma muidugi seda
nagu ei nimetaks. Et see, selles suhtes ma, Anti, ei ole sinuga nõus. Aga ma loodan küll südamest, et kohtunikud ja prokurörid täna ja meil Eesti Vabariigis oleksid mõnevõrra teistsugused, kui nad olid sellal. Ja seepärast ma olen Antiga teises küsimuses nõus, et jah, et tõesti kohtunikud tuleks sellest loetelust välja jätta, kellele see seaduse muudatus laieneks. Ja seda ma oma küsimuses püüdsin ka selgitada härra ministrile, et kuna kohtunike pension kaotati ja nende muid sotsiaalseid tagatisi vähendati, siis neile see lubadus, mis neile anti, oli see, et jah, et selle kompensatsiooniks nüüd teie ameti palk siis seotakse elukallidusega. Ja noh, loomulikult ka 5% on kasv või 10% on kasv, lihtsalt kasvus on poole võrra vahet, aga kui me võrdleme seda sama inflatsiooni määraga, mis näiteks ju vahepeal küündis 20% kanti, siis ei ole kaugeltki ju juba olnud inflatsiooni määr veel tasandanud, kui me võrdleme seda nagu reaalse ostujõuga, mis nii samadel kohtunikel on. Et see pärast tõesti seda ei oleks vaja rakendada, seda punkti siin kohtunike suhtes. Aitäh! Aitäh!